Igora doho jomuna ngamangarade behami raja ni hula-hula. Ope amang boru asai dokna tua-tua asai jolo mai panastas dipudi menai payason. Asa jumpa kita nyan. Gabe jala horas nung saat kita marsipado pahanan non totong mahamu di bagasa kai pason. Amang boru udu tima ngarade behami raja ni hula-hula. Raja nami. Jadi ope dihamu amang permusik nami di nong mangarade do raja ni hula-hula nami rajai raja pasaribu neng borhak mahami manomo-nomo nasida ala ne baik damang ma godang panomo-nomo ni. Thank you.
horas ma dihamu saluhuna raja ne hula-hula nami. Horas ma dia mamang boru nami. Atong moliate ma upasa tami tua mata dewata di denggan basana parjupangata di tikyon. Dihamuna amang boru nami marga sinaga marhitehon lainami doho di botokku. Di botokku. Jadi ngarohami dison hula-hula di botokku. Langsung ini mah dihamu namar donga tubuh saluhuna. Asaidokna tua-tua siarum bunga-bunga tu siarum bane-bane. Di pajakum muna dihami rajani hula-hula muna. Marhata horsamu atong tipak madohonon nami hata mau liate. Ima tutu. Raja namang boru asaidokna tua-tua hato na jino doho nani gora humato do nanya lapan. Marhiti pajomuna do gora. Ya lapi hamu do hami marhite godang panomono muna atong marhite tungannya lamem muna ngasaha bitakas dita marsia dopan di baini amang boru dihutia kana tulang muna do sima tua muna boras pir marhite tadok nagoki atong amang boru marhite ima hata honon nami di haroro nami doho di parsaha nami di nasahat nami di tongani bagas munaon marhitehon ulaon olop-olop na pinatupamuna atau mamang boru sada do pangiduan nami pita nami tu apa natalebata idok na tua-tua molo monak ko di olop-olop monang mahonang di surak-surak atau bolorak marolop-olop pita na marhula-hula boru natoro pe saluhu na monang manang di surak-surak na di baini amang boru bolo tu hata kami boboras piron di hamuna saluhu na si monang-monang mahata nami tu hamuna nalau papirhon Yaka parto diomuna pirto dimadingi pirto dimatogu nabatari daun hasasa nami hula-hula muna. Ima tutu. Atong si monang-monang mahataku tu hamuna saidok na tua-tua martata mai baringin marurak mai jabi-jabi. Pirma di hamuna saluhuna to dimadingin pirto dimatogu tangyang nami to debata napati pakom ma oputta mula jadi. Horas. Songoni mamang boru hatas ya kami hula-hula muna atong bohamang boru takasma pajugu kamu hame asa takasu boto hami hudulan nami butima mauliate ma raja nami raja ni hula-hula tung macelas rohanami tutu dia kapatang yang pasu-pasu ni rajai marhitehon napi nasa ni rajai ima harbu epir hame piatong dohonon nami dohata mauliate nami tu hamuna hula-hula nami saluhuna anggia ma di sahapot Tuhan itu tu dia katang yang monai tu hame parkeleng muna marga sinaga tarlumobi ma di keluarga ni anggi nami amani anju boru pasaribu alani dohonon nami do raja nami songopat dohan ni rajai asapir ma tutupok ki baul-baul ma pasalongan pirma to dinami parkeleng muna saluh na marga sinaga luju-luju ma dalannya kapangomoan songoni ma raja nami asa mangidotiki majo hami hudul majo rajai di inganan nang hubara di hami asa huju hami majo tulang nami songoni mailik pangiduan nami raja nami mau lihat ya mak alai dia mang boruku ala ngasabungan nihata gabi sabungan nihata raja nama hita molo ngaupa jugu kamu hami paudol hamu hami hula-hula muna baunang benya marsi gosora bian non takasma di dia parhudul jadi di hamu boru nami para de hamu hudulan ni hula-hula tak di Soma Rajai dia di son gabi masalah horas jadi di hita di Soma hita hobar di waboni raja nang borta